Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali sobat bersama Baban Komputer Batujar Channel. Pada kesempatan kali ini saya akan mengupgrade harddisk dengan SSD pada laptop Asus A46C. Kemudian kita hanya cloning sistem Windows yang ada pada harddisk, nanti di cloning ke SSD ya 128 GB. Bagaimana cara mengcloningnya, kita simak videonya secara seksama. Kita harus siapkan dulu SSD-nya, kemudian konverter dari harddisk ke USB ya, buat mentransfer data dari harddisk ke SSD. Oke, kita buka dulu SSD-nya. Kemudian pasangkan konverternya ke SSD-nya. Setelah itu kita tancapkan ke USB. Kemudian panggil Aume Backup aplikasi. Oke, kemudian pilih clone ya, nomor 2 paling bawah. Nah, kemudian kita pilih sistem clone. Nah, di sini destination partition yang akan kita cloning yang mana, yaitu SSD ya. Kita pilih SSD, kemudian pilih next, kemudian start cloning. Kita tunggu hingga 100% hingga cloningnya berhasil ya. Selanjutnya kita shutdown, kita matikan laptopnya. Kemudian kita buka bagian harddisknya di sebelah sini ya, di bawah.
Selanjutnya geser saja penutup bagian bawah ini. Kemudian di sini ada harddisk dengan 2 buah baut, 3 buah baut ya. Selanjutnya geserkan saja harddisknya dan kita harus membuka bagian daripada casingnya ya. Casing harddisknya kita buka. Kemudian angkat harddisknya. Ini nanti dijadikan eksternal katanya, tidak dipasang dengan caddy ya. Kemudian masukkan SSD yang sudah di cloning tadi. Kemudian pasang bautnya. Selanjutnya presisikan pada dudukan harddisk, kemudian geser saja ke soketnya. Selanjutnya kita baut. Selanjutnya kita pasang penutup bawah, bagian bawah ini. Dan pasang bautnya. Kemudian kita tes. Kita nyalakan laptopnya. Sudah kelihatan ya, bootingnya cepat, tidak seperti yang menggunakan harddisk tadi. Oke, sampai di sini kita telah berhasil mengcloning sistemnya ke dalam SSD ya. Ada perbedaan yang sangat signifikan pemakaian harddisk tadi dengan SSD. Kecepatannya, kinerjanya mulai kerasa ya. Sangat terasa sekali ya perbedaannya kinerja daripada
menggunakan SSD dengan menggunakan hard disk. Buka Windows Explorer juga cepat. Dengan demikian kita telah berhasil memasang SSD pada laptop Asus A46C dengan hasil sempurna. Semoga videonya bermanfaat dan terima kasih kepada Anda yang telah menekan tombol subscribe. Semoga Anda dan keluarga selalu dalam lindungannya, diberikan kesehatan, keselamatan, serta rezeki yang halal dan berkah. Akhirul action, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.